Hello, nyob zoo, ntawm no ces yog thaum peb mus liaj kuv twb muab thaij tau ntev ntev tab sis kuv tsis khoom txiav txuas li ces tam sim no kuv khoom lawm kuv muab coj los txiav txuas rau peb sawv daws tau saib yog. Ntawm no ces peb yuav liaj nyob rau pem toj siab na. Peb nyob rau pem toj siab ces peb tseem tab tom ua qhib liaj thiab ncaws teb ua liaj li no na. Ces nram hauv ces peb twb muab cog tas lawm tab sis tsis tshua tau tsaus ntuj ces peb rov qab los ncaws, rov qab tsub ib zeg liaj nyob rau pem saum no es peb tau cog yom. Ces tam sim no peb tab tom los ncaws ces kuv ntshav kub thiab kuv nkees ces kuv thiaj los zaum pem no thaij lawv ua xwb, vim tias kuv nkees nkees dhau yom. Nram no ces yog peb cog liaj tas ib pas liaj zoo nkauj tshaj plaws na. Hnub mas tuaj ci iab xwb zoo nkauj tshaj plaws li. Ho ntawm no ces yog kuv tus muam lawv lub tsev na. Ces tus ntawm no ces yog vauv na. Ces peb cov liaj peb cog ces yub tsis txaus ces kuj tso me me li no xwb es thiaj li pom zoo li no xwb na. Li mas es koj tham xwb. Peb mas keej tiag tiag na. Tus txiv hli mom nws pom koj lub ntsej muag xwb. Twb pom ces kuv ntoo mom no lawm, yeej paub yog kuv lawm. Twb pom ces kuv ntoo mom no lawm, yeej paub yog kuv lawm. Hello, xin chào tất cả mọi người, đây là chị của mình nha. Hôm nay mình bắt đầu đi làm dầu nhưng mà nóng quá mình không biết làm sao giờ. Nhưng mà mình cứ ngồi đây quay video cho mọi người xem thôi. Hello mọi người nha. Ho ntawm no ces nws yog peb cov yub os, nws tseem me me peb tsis tau ua liaj na, nws tsis tau haum li, nws tseem me me qos li os. Peb ua liaj tag ces tsis muaj, txom txom nyem tsis muaj nyiaj yuav nqaij yuav zaub dab tsi noj, tua tus me nyuam os me me no coj ua hmo na. Nyob toj siab tsis muaj nyiaj yuav dab tsi noj li. Peb nim dob xwb no. Koj puas txawj dob u mas, dob os mas? Koj puas tau paub ua mov noj? Es lawv tsis nyob tsev tas koj puas paub ua mov thiab ntxuav ntim thiab ua zaub tos lawv mas? Nws txawj na, nws nyob tsev nws ua mov zaub thiab nws tua os thiab nws dob os tib si na. Keej kawg li, nws yuav muaj toj siab. Tus no peb mus saib nqaij, muaj nqaij mov ntau kawg li, hnub no peb ua li no nqaij mov, nqaij os. Nyob zoo sawv daws los nrog peb noj mov na. Tam sim no ces peb twb ua liaj tag lawm thiab, ces peb los rau ua tau mov thiab ua tau zaub mov siav ces peb los rau peb tab tom noj. Cov me nyuam ntxhais ntawm no lawv kuj coob coob tuaj nrog peb ua liaj thiab, lawv kuj zoo nkauj kawg, tej tus muaj 13 14 xyoo zoo nkauj kawg na. Ces peb rau mov tes lawv thov cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb noj kiag thiab los ze yom. Ces tsis muaj dab tsi noj ces peb tsuas ua zaub thiab tua os thiab tua qaib thiab noj li no xwb. Vim tias peb nyob toj siab ces peb tsis nyob ntawm nroog ces peb tsis paub yuav dab tsi noj thiab tsis muaj nyiaj ces peb lam noj li no xwb los sawv daws pom los txhob xav li cas na. Lwm zaug li los npaj kom ntau zaug li no ua tsaug ntau. Dhau ntawd los lawm, yog hais tias koj xav kom hais tias koj yog ib tug tib neeg dawb thiab zoo nkauj thiab tsis muaj pob tsis muaj hem ces koj los siv cov tshuaj paj tsheb tam sim no uas kuv tab tom tso ntawm kuv ib sab ntawm no yom. Ces los nrog peb sawv daws kuj siv ua ke seb puas yuav zoo tiag na. Hnov lawv hais tias kuj siv tau zoo thiab tab sis yus tsis tau siv dua thiab ces yus tab tom los siv xwb. Yog hais tias nej twg tsis tau ho los siv no ces ho los nrog kuv siv es peb sawv daws kuj siv ua ke mus saib nws yuav zoo li cas yom. Saib yus lub ntsej muag puas dawb thiab puas mos thiab na. Peb yog tib neeg nyob ces leej twg yeej ntshaw lub plhu dawb thiab lub plhu mos, yeej tsis xav hais tias yus lub plhu yuav tawm pob thiab yuav muaj quas nas thiab yuav muaj hem thiab yuav dub na, leej twg yeej xav kom zoo nkauj xwb. Yog li ntawd, txhob ua siab deb los nrog kuv siv cov tshuaj paj tsheb ntawm no seb nws puas yuav pab tau koj tus kheej zoo nkauj thiab yom. Thaum siv tau cov tshuaj paj tsheb no tas lawm lub plhu nws dawb mos zoo nkauj li no thiab. Yog koj yog ib tug neeg uas ua liaj ua teb ces koj yuav tsum tau los siv cov tshuaj ntawm no thiab. Lub sij hawm tshav ntuj kub koj tau mus hauj lwm los koj yuav tsum tau siv lub mom koj los muab koj lub ntsej muag es koj lub ntsej muag thiaj tsis kub thiab tsis hem na. Ua tsaug ntau.